Ntate, ke nna mora wa hao, mohapi. Ke ntse ke re ke bitsetswe Bulane. O re Bulane more? Mpitsetse Bulane. Go na le ditaba tsa bohlokwa tseo ke lokelang ho phetela tsona. Yena yo mo lelekileng maoba mo. Maloko. O tseba ho Bulane ba bakae? Ke re mpitsetse Bulane le direko. Yo, ho ka mpe ho mathenna. Wena msadi. O ya kae? Bulane, he wena Bulane. Bulane. A kontwe, o nana go ya kae? O tshao tshola ngwana mo. E bo tsamaya mona bile wa re sitisa. Ntshwarele ha ke sa. Tsamaya. Malokobe. O mmatha ka pelo yo ba bitsa. Sheba, o ska ba ya mono go tlola go finyana mona. Ha ke ba fumana ha ho motho motseng ke nna ba e ka ke Dade bua Yo. Jonna. Yo mona ma dada bolela na go batlela Bulane ska ba tlompotela utlwa. Ha ngo mo re ke tlo mollela tsa lona le yena ke. Dade Ntate ke nna Bulane bua hle. A ko motloela ha o bone re wa mo hlekefetsa. Ntate. O ne ba le setotho ke ntse. Dade nna go tshwara tsotlhe go dintento. Ntate. Ke tla wa. Jonna. Helang. Ne be se ho entse jwang dipuo nna ke? O santse o botsa. Khona metsana ha o ke batlang go ya ka. O kopane hlogo go jwe. Ena go ke filwe ke mme Matsale. He wena. Batla o tshena mo. Ke tla o lokisa go jwe. Wa bona ke dipu. O tsamaya le bolela Matsala wa molotsa. Nna Matsala hana nako ya matika tsa ka ngwena tsena go jwetsa. Wa nkutla hore ke reng? O ska nagana hore bane ke modumedi o tla bapalla ho nna. Ha tsamaya. Ke tla o lokisa. O sele wena dipu. Sele mo. Wa tella mo gonyana ona. O tlela tlela. Dona parata opera ota de
Tanga. Kana mosebetsi ntate. Setjhaba sa heso kajeno ke letsatsi le bohloko. Re fihlile jwale karolong ya ho qetela ya leeto la morena Matete lefatsheng. Mme re tsebang bohle hore mofumahadi e moholo, mofumahadi direko ke Lejakane. Ka hoo wa lokela hore re ke re fe ntate moruti sebaka hore a phethe tsa bojakane. Ho lehlohonolo bafu ba shwelang moreneng ho tloha jwale hobane ba ya phomola mesebetsing ya bona. Amen. Amen. Jwalo ka morena rona ile a tjho, mobu mobung, leroleng, molora moloreng. Ke nehela mosebetsi ona ho ba leloko. Mapi. Butle. Le tla tshela mobu ka ho tlhatsamana ha lona. Bulani, tshela. Tshela. Aboje. Le tla tshela mobu ka ho tlhatsamana ha lona. Aboje. Taba di batlileng di senya ka teng ka baka la boitshwaro ba mohapi. Mme seo o na se etsa ka morero. Ehlile. Di tla ka bona ka moana e dutse pela mmae ka teng a molomatsebe. Mosele o tla re tlaedisa ha re sa molemohe. Empa ka le ditshia tsa setjhaba sena le hle le lemohe hore se se lahlwe ke mafelafelane. Rona re tshepile lona boafafa botanka. Tsia tsa motse ono wa morena Matete. Ho lokile banna. Letsatsi le se le ya matuba-tubatsane. Ke sa rata ya hlopha dintlha tse itseng. Tjhe banna. A re kgere qeteleng go ena. E tswe re bone hore na re etsa jwang. Ha o jwalo. Ke ya njalo. Koti, kena. Hela, dumela hle dipuo nnake. Ke a kgola ha o tlo hlodi ka moloko wa hao motho. Dipuo. Re tlamehile o rapela. Le wena o iponela hore le file morena Matete le re tlela ka mathata. Mathata ha ona mathata a letho mona, ha ona mathata a letho. Mofuthu lo gale hore mehlatlame ha ke mohapi. E se ntho ya hao Bulane. Dipuo hle. Re tlamehile ba ntho e le nngwe. Jo le ba mang le nna. Tswa mmentsa nhloka le tjena. Tsamaya. Aye. Lekane. Matete. Dumela ntate. Yona mo go se tsuba matekwane. O re ntata o re morena. Ibile ke lona le ntse le hore ntate molo majara a se kampa ditokelo tso ntata mfileng tsona pela ya bo ya batho. Tseo ke mafela na lefatshe. Wa tseba hore ha re ne re ka ipapisa le thapelo ho loka rena khotso ka hararong. Ha ba ne tseo le mafela na lefatshe. Tsa maolo le tsa sephoto se le sa o Bulane hore se tswe tabeng tsena tsa borena. A ye bojakaneng jwalo ka wena. O ntso nkutlwa. O ntso na tseng jwale tsamaya mona. Tsamaya o lo mo bolella gona jwale tje. Ke a leboha.
e se ka ramasadi a ka o hlohonolofatsa o sale hantle. Dipu ke utlwetse kae hore majakane a na le moriana o mong o matla o nolofatsang batho. Fela bothata bo bong ke hore moriana o ka tlasa paballo ya moetapele e mong wa bona e hothweng ke moruti. Ke yena fela na le tokelo ya ho sebedisa. Hela e ka nna ba wa bolela wa tseba ke re batho bana ba dula ba le bonolo e ka ka diphoqo fela tje ke re motho wa bona le ha o ka morwaka wa metsang a ka se phethetse ke re ba bonolo bao batho. Ebe ho ka ba jwang ha re ke ra itlwaetsa mmogo hore neng a tle a qhekanyetse Bulane hore a ye ho moruti a lo mo fa moriana o nolofatsang a tla mamele seo rona re se tjhong. Ke a o bolella Dipu ha ka etsa jwalo re tla be re qetile. Atjhe re tla bona fela hore re a phomella kapa jwang. Wa tseba nna majakanana ha kwa tshepe ho hang. Tjhe o lokile o tla bona go etsa jwang. Nna mo selele ntate Maloko ba se ba remetse re ka tsamaya. Banna ndata tla ntsia ga kenya taba ke re motsebege fela wa ntho tje fela go tsebala hantle gona tšhaba sena sa ntate se lokela go buiswa ke mang. Nke ke ba ka dumella manyampetlana le mapokadi ana bo Maloko be gore a kenele ka ga setšhaba ka mona a ba qatelela ba kile tshollo ya madi. Wa bua morena fela mohlomong ntate Mogolo Majaka o tla qatelela fetotse mao mabapi le taba ena. Ebile a be ke ntse ke nepa hantle tato a tlameile o tlha setšhabeng ga o jalo. go jwalo morenaka tuhe Maloko leano la rona ke leo he jwale le foloditse. mofumane ha e ka se o latlhelwa ke tshepo fela ka mokgwa o mo ke sa utlwisiseng je. Leano lena la lona le bapala ka maikutlo a ka. Ha ke tsebe bobane ne ntse ke ameha tabeng. A o hle ngwana ka hle a ko theole moya le wena jwale re kopanyeng dihlooho re bontshaneng ka tabeng. Re kopanyeng dihlooho taba di se di le tje ka nnete. Atjhe Ha le bone ha o sa na letho le hore ka letsa. Bona jwale ke se ke bile ke bone le nyaketha. Le mile la ka le se le bile le lekile. Hao morena Mohapi tlohela o bapala ka maikutlo a hao. Bona ke tla batla tshehetso ya hao morerong ona hore ke o thuse. Etswe ha ra rona mona ha ona yo ka mo qosang ka ketsahalo ena. E ne le thato le maikemisetso a mofu morena Matete hore tulo sela se dule kwena. Empa wa tseba re sitiswa ke Majara. O utlwa he o opile kgomo le naka jwale re etse jwang. Nnewe qheka le leng nna ke bona hore a mpe a kwalwe molong a latele Matete. helang ntate Maloko nna ka ba ntse o ikutlwa tje. Butle dipuo. Jwale re bua taba tsa bohlokwa tse amana le bokamoso ba hao jwalo ka mofumadi. Ho sebetse jwang Maloko? Taba ha di le tje motho mo nto ka monwana ya ka re thusa phepeng ka metswako. Metswako ebe Mofumadi a ke re Majara o tla tlameha ho tla tla dijo tsa hoseng mona kapa wena o ka etsa hore a tla ja mona. Ebile morena Mohapi ke se ke romile motho ya lata phepeng. ka nnete ho na le ntho e lebalang bo thankga o tla bo ba beile kae. E ka wa lebala hore nna ke Maloko ke letona le leholo la morena Matete bano ba tlohelle nna mamela mona ya nna ka sebele ke tla e ka Majara hore go sasane re tlo ja dijo tsa hoseng mona pele re ya gotla. Jo ka nnete ka nnete ena taba ha ke sa utlwisisa ya hore ntate Mogolo Majara a tlo Dipu o ananela seo Maloko be a o etsetsang sona. O tla thaba ona o ntso bitsa Bulane morena. Koko ela ka mona ka haka bana ba ka khotso ntate Morena Majara le Dumela morena Majara. ela dumela mora Ntate Maloko be phepeng o re wa tla o sa lokisa ditlhare.
Pepe ka hara ntlo ya majana bana baka e ka ba ke lona le missing mollo ya eo ban Molokoi, sena se re tlo se etsa majakana a se bitsa ka gore hele thaka le nako tlo le bolai kgang o nyatsitse le gona go nyedisa tlama go mfapanye le pula ya tsatsing le bona he monna ke re ke tlo mo fapanya le pula ke tlo mo bolaya se ka buela godimo matla mohase bona he re kala ka thakaleng ga le fenita re tle ka garebena ka mogao butle ga re bena re itsekisang a ke re ke yone o tlameng o phele bophelo ba gago ka o fela le yone monna bona ga re bena e se shwele ntho ena ya ka gonna ke tlhobela ka le masiko e tla be e fedile re mo o fenita le ena empa ga o la se o rutlwaneng ka gona ebile nna ke a tswa morerong bo moleko o nketsa jwang ke nka re o se letse le wena monna ga e ka ba go jalo nna ke ikhula moleko iketle pele batho bana ke bana ga re tatela mosebetsi wa rona gao o tla sala bona go tswa jwang nna ke a samana moleko o he bana ba morena matete ntata lona o ithobaletse fela mme se ile nako ya hae o phomotse motho wa batho ke rona imetswe le ka nnete o na imetswe a hlajwe hampe ka lerumo ke batshebuwa ba hae ka mashano e se ka ithoballa ha monate nna ka nnete a ke se kgotsofala gore ebe ntate o ya baya batho je a se go tlhalosetse ona se ntseng o ga go fetoele hakana keng bulane kgore ga o elelelwe gore manyofonyofo a kao fela ke taba tsa malokobe metsotsong ya hae ya o qetela o ne a sa bone phoso ya hae ke ka ho ana ba tla o kopa tshwarelo ho lona fela he mohapi le mmae ba mo sitisa lenyokonyane la la mohapi mabitleng ke thabela ha ke le boleletse taba tsena fela ho nna tabena ha se patuwe ho lokile he e re nna ke tsamaye hamnate ke hantle mme maloko be monna wa tseba e se le nako jwale re eme mo empa phofu yane ya rona ha e bonagale ya Pepe e sala kena mane ha direko jwale ntho e makatsang ke gore ba qoqang se se ka lekane wa bona pulane ena e ka o sa tla tseba haholo fela la o le jwalo he tloela tsohle o nna ka re o sa nuseng ke monne metswako ena re kgona mo kwala molomona khelek yo bua ntle o tla o jwala ha tsa mageta mo ha re etsa ka Fela mokgotsi manyeo o monna kgamsha wa tseba nka tiana le buliane mafifing mane ka bafokeng ba ntswetse nka mo fene thakana ka matso le o bua ke sobile
le bua ka eng bele ba ai thula we monna ke moleko fela ntho eno e mentsileng ya rona ga ke tsebe ke morona mohapi a sa re ke mmolele kwana gona jwale tse a re tsebe yo ntate ya molaya maja go tla reng ka tsa puso ya matiti o rile jaano bua ka sa mohlamonenemo tšhe bonaga tšhe o tla lokela ko tlola bokaku le bosawa mme a phetetelo wa mofu Kgang pula nnana ra rona o teana di kopane ka jeno go lema tshimo yaka o nagana rora ke no tseba ke tsebile he monna kaka gantlentle o bua kae o ntse o utlwa monna se ka iphotlaisa kakana gona ke eng o emetseng o sa rraintša e bona monna kaka sefelokane tse ba heno ba tla o fumana o rapaletse ba tla o phutha le setopo tla se bolaya sefeloka tla se sotha molao o ka mo bolaya mokganyaneng ga ke utlwise taba ya gago ke mpa ke bolela gore molao ke molao mme wa tsejwa o lekela go tlhomphiwa ka metlha ko re monna o bolela gore ga ke rerile lelapa laka ke tshwanetse ke gotle ke re molao mo ka o rialo o bolela gore ga o bolaya ngwana e le wa gago ga o lekela go tlosa gobane o motswetse go bolaya motho ke ntho e fapane le mo amogalefa ka go le papiso ya gago e fosaetse ke ntho tse pedi tse tshwanang gantle ga o mmolaya o bolaya nama ya gae ga o mo amogalefa o tlholisa moya gae mme leo ke letlile setlhong monna le sa feleng le motho a leshwang ka metlha bannae gopolang gore mantswe a mofu a gaelwa lesaka ke eo he borena ke ba mogapi e seng bulane a tle a fumane matlonolo go tswa go ntataye matlonolo ano bulane wa fumane a sa le popelong go mmae motlhang a neng a nyalwa ga re fupe re tsamaye reng gore re tla utlwana teng le bolela Tsa motshwane go botsalla di shabile mohotla mogala wa sebo ya gabo ditukago helang bana beso na ka ba ho ntse ho ikela tshengwana so ga ikela ha o letho le lebe he mantate ke re ha ile ka jeno le na teng re lokela o fina mangole ao a tshika mehla le ritela matsaratsipi tshebo mantate ka jeno ke letsatsi le le golela mofumadi wa setšhaba sena sa rona ke tšho ya fihla kwana ga majara he tshwele mofumagadi mo go ena le mmeka oho thula lebala ka eo a thekana ka nna mamodukule
majaka tla ka latela maria tla ka lefufa maria o mokudu wa mogatšhane tla ka lefofa la tlhabula fela go ja paragapa tsa pele o ditlhause o fetse metsamaga o tsona ditshotela o hlaola o mula thaba ka sefia kgasola tlolwana sa ga gogo ba thaba tona o ile a tlafatsa e kgatlhela e letsa dinomo thaka ngwana mokudu o etsa setlo o etsa lejola o thula motona wa mofonoso thaka ngwana mokudu wa mogatšhane maphallela o ile a tlafatsa e kgatlhela ya e letsa dinomo fela wa monna morero wa ka jeno ka o fela le sele o tseba mme re tla mamela ke gona seo morena majara a tlang o se fepa setšhaba sena ke kopa gore le mmamele ka tlhoko e kgolo rena bana ba morena e mogolo morena mogatšhane ke nnete ke eme mona ka morero o mogolo morero wa go tla le tshedisa go se tlhaileng lefu le bohloko le maatla le re amoile morena wa rona mme ke hlabile jwala ka lehlabile empa le ha o le jwalo ke tshwanetse go phetha ditaelo tse ne di siwe ke morena Matete. Ka taelo ya morena Matete ke hore ke tle ke be mohapi ke mohlonolofatse ke mme boreneng bo hlatlamang yena fela hona ebile qeto ya hae a nosi ho e le nnete ke hore lona ke lona le tsebang hore na tatellana boreneng e eme ka mokgo jwang ha ho jwalo ana Matete ona entse qeto hore borena ke ba morena mohapi e seng bulane morena le legotla ke kopa maloko benwa a se ka bitsa morena bulane ka bulane fela e ka ke moshanyela dipusi ye wena mafafa ke tla khotsofatsa morena bulane morenaka morena Matete o entse qeto hore borena ke ba mohapi e seng ba bulane ka ho bolela hore ha ona motho ya ka etsollang se entsweng ke morena se tla etsollwa ke setjhaba hela mafafa se ka nkena hanong morenaka na setjhaba sena se ka etsolla se entsweng ke morena wa sona morena Matete na ke nnete setjhaba se ke sa etsolla se entsweng ke morena haeba morena a sientse ka ditherisano le ditumellano le setjhaba empa ha morena a sebeditse hlo ya hae se ka etsolla kgutso re sa le moo e re ko botse potsonyana ke na mohapi tla ba morena wa ntlo ya morena Matete fela na hela thanga tloela mpotsa dipotso tse fapaneng tjena tshebo nkarabe monna ho jwalo banna boi o bolela hore e tla ba morena wa setjhaba ka kakaretso ho sa kgethollwe ke nnete jonna boi a be a buse le nna thanga o pile kgomo le naka haeba o tla busa le thanga tseba he hore thanga yena o re yena o tla buswa ke morena ya beuweng ke setjhaba baeso ke etsa boipiletso ho lona kaofela hore ha re tloa mona le be le entse bonnete ba hore setulo sa borena e ba sa morena Bulane e tswe ke sa hae ka tswalo ke ema jena gobane ke batla go bolela seo nna ke se utlwileng ka tsena tsa ka tsebe tse pedi se tswa molomong wa morena Matete pele a ešwa wena tate thola dula fatshe
o utlwileng se tswang molomong wa morena Matete ha she mogana le lekgotla lempa ya ba gona go thela le ne Yelala jale morena Majara o diella dikgala wena ke thaba ha ile mona setjhaba se utlwisisa tsamaiso le moetlo wa Sesotho mme jwale re fihla kgabareng ya ditaba mo ditaba di natefehang teng tsa ho beha morena mohapi Bulani setjhaba ke eo morena wa lona elele ya nyoloa e sesa kwena e lebisa hodimo mo metsi a hlahang teng e le metsi a noka e kgolo a senqu e tla e setswe ke mekudubete ka morao empa mokudubete o moholeng e le Bulane o ipeile hlong ya morena wena banna ithe mabitsa nna la ka kgalekana ka itheha ke motho ya bitsang Lehadima ke tla di mothanatsolo la matsoho ke namane tshehla ke segobala ka dieta ke mokwene e motona ke Mogamatete ke motho ya bitsang Bulane bula menyako batho ba kene tšhaba se kene se je nama se ja lebese bana ba kgoge yana ga mohlang ke tswalwang koloi tsa kena lehodimong di matha fofane sa thuba thaba makgofola walla tegong peta ka lehodimong ka hodimo hatatla matsholo mafika a petsoa mafatshe a tetema makwala a tetema ka dimpeng nna banna Matete nromella mophatong e ne re mohlang ke nyolwang thabeng ke ne ke na le bo Mosesi ke na le bo Kakana ntja tse nkwa dimpi bo Moleko kgaola yaya heda mema maloko na ke ba hlolla mme engna ke ya mo hlolla mollo tsana to ona na ro ha ke tsebo nona o tsenka hara mirdero ye mengata ye hela ke re ha maloko be le mohapi ba ka utlwa taba ena ke bona ba hatiketse motho ha ha re monna ha maloko be hobane o ntso mmata o di tlhabela tje tonna mosadi angwaka ka neta mfutu ba re ke a ro ha ka ha ke reng o hlola o mmatha ke le maloko ma suwana ka ofela hela mme ke re ntja ya hao ha yo hlopha o itlame se swaha ka bona ka le khale ntse lapantse he asadi ke tswa ke betsa motho ka hloa menwa ha ya sala bona he basadi bona ntshore ya khwere ka re nna mapere hana o butsweng maloko mollo tsana yo tla tlameha o itlhokomela
ka jeno lena ke sekokometse sa bogele banna bona ke bophelo kotikoti kana wena hela makanyana jang fatshe banna re ja lekoo le fitlhile hantle banna re tseba tla ikwa ka botlhasipa ba mpe re sa tswelwa dijalla kwena bata sema nka mona monna go go tsaka o fela ba monna o se ka ba tima ke tsoga re lokela morena re bue taba ena ya borena ba gago re bona gore bojala jwang bo mmele metso ai o bo hale bosule ke ba botsho monna ke ba botsho mabekgola monna ke ba magapompeng wa bona le wena Kgotsong ka lapeng. Be, kgotsong maka. Ha ise tsena tsa lapa lena. Molato ke nna mo. Ha o ntse hantle mangwane o file. Ke re go fetoga ga motho ke ntho e nyane. Ke mona Bulane o sa batla o nka sethepu. Ke tla re ngonyala sethepu ke le monyane hakana. Ke rona bana mo go nna ke se ile sa re sotla. Nna le direkore tse ba ka mo o ikutlwang ka teng. E tswe re fitile tseleng eo. Mo kgenna mangwana wa bolela. Ke wena tsebang hantle ka mo sethepu se leng sa nsotla ka teng. Sa bapala ka nna. Mme we. O tla ntjwetsa gore Bulane o ne a sa bone manyafonyafo a na tlisang ke sethepu ka gae ka mo. A sa kgomaretse ka morago ga sona tjena. Butle hle mmogo, butle mokwenaka. Re tla leka o buisana le yena. Mohlomong o tla lemoga ka mo a ikenyang tshotso dinaleng ka teng. A kgutle menyofonyofong ana a hae ana. Re tla o rapedisa mo go nnake. E re nna ke tsamaye. Ke hantle mangwana. monna wa tshela ntshebile tse ga bona tla khala di momonane tse monna diele mme tete wa morena ke bona ka ke tla tloa ke lebala taba ena mo hlokwa e ke batlang go bolella yona ka baka la mokopho ona monna to ho tsere mona banna monna ke taba go hlokwa e feng lo batlang go bua ka morena ke o itsa ke feta le lapeng mane ka fumana mofumadi mogo wa le digala jale ka ipotsa gore e monate ke o feng bana monna taba tsa basadi a setse ka qetwang ke mona mogo o tlebediswa fela ke a ke re ke batla go kenela Pulane ke phethe meetlo ya Sesotho gore morena mo kenela ke itsagatso morena ha le mona mofumadi a hana ho jane wa tlohela morena hela mane mosesi na wa ntse batho na ntse le bukana ntse le ye monna a buile ntho ke qetile mme ga ka mo nka e fetwelang ka teng khele mosesi monna na e ka ba wena re morena a tloeletsa Sesotho monna mosesi ha ebe o re morena a tloeletsa Sesotho ruri tla ba tuile ka o tolesile he lona manna bona mona kenelo e ke tla loka e lokela etswa ka kutlwano pakeng tsa monna le mosadi banna ba eswe mamelang mona wa tseba ha ke ra ka mosadi re tla fumana merero ya rona e nyopile kaofela mo go itatela fela ke Pule morena o tlamehile o hlompha maikutlo a mofumahadi se re mohlomong wa mo phedisa ka dikgapha ntate mosesi maoba mona ha matete a fetola mao a batla o neela borena o mohape o ne o eme ka maoto gore ha a phete tsa Sesotho empa ka jano lena ha e le mona ke batla o kenela Pulane ke phatha ona moetlo o wa Sesotho o re sebata ga molato ke ne ke mpa ke tlhaisa keletsonyana ya ka fela wena phetha ka mo o bonang ka teng kapo jwang banna ehlile o jwalo tu he koti
Helang, be. Hathi le ka mo le feletse. Ntshwareleng hle marenaka. Ha o molato mme o ka bua gona o no reng. Hela mrae. Na ebe re ka ya ka kwa ka lapeng ra re ho mo. Oh. Tsamao ya lapeng mo ke atla sentse ke tla go setse morago. Marenaka. Ya hlenne. He bana. Ke sa hlaka o mega mane go kwena o reng. Jwale lona hele se tla sala ka tela ke tla le fumana go tla mane. Na banna ke tla jaga banna ke tshwere ntho ke ena ke molakola kwa thuta banna. Rena. Hey, tsamotse mona ditaba. A di fele bontjane. Khotso mme. Khotso mme. Thank you. Moshana. Ke rona diphofu tsa pele le khotleng la bulang. Ha ke se utlwisise hore na re ne re kosetswa ho sebediswa khatello fela moo. O ya ka bulane. Ke phoso ya motho a bontsha ba kgohlano lo ho nka ho ngata. Mo ke nnete. Re lokela peseletsa fela. La ile go morena wa fapoa tseleng. Tharolo e nngwe fela. Re lokela hlohlelletsa mohapi hore a kenele pulane pele bulana etsa jwang. Mo hentjame o pile go mo lenaka. Ebile seo se ka mo thusa bohloko bophelo bohle ba hae. Arela ha yo banni. A re tsamaye mona. Ibile ntja tsane tsa bulane ke tsane ma. Di a di lebile kgotla. Hey. Ntse le re ke le gunutlang le tlompona ka nona nne. Re tlo tla utlwa ka taba ye o e boleletse mmogo. Ya kenelo ya pulane. Bona mona. Taba eno ke regile ke qetile tuk. Me a mo nga fetolang ka teng. Bulane moratu, na o tisitse ka taba e. La mme manyeo. Le ntse a le gotlise monana, o ntse o nkutla. Bulane moratu. Na kwano ka nketsa nje. Bitso le be ke se romo ka nnete. Gore ke tla dula ke lla ka tsela e tjena. Taba bohloko le gore ke modumedi. O modumedi? Na o lebetse gore le wena o modumedi. O no kolobetse le diphateng tse tjhesang. Ramasedi a o thusa. Jwale ka jone o itebatsa yena. A o ba sa di butleng. Bulane. A tsaba tshwantse mamele dikeletso tsa mosadi wa hao. Yeo o mo nyetseng hore a tlo tla o eletsa. Le o thusa dinthong tse ngata. Wa tseba keng?